Mayapat magrasya nga bakpo kaya kongan. Yabetala po ka rin kaya katamong panalangin, ding makatuking intensyones, ding kapasalamatan dari, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez, para ka rin kaya baitan dari, Father Marianito Malyari, Josel Pangilinan, Monsignor Jose Lacap, Rizalina Tolentino, Healing, Father Lord Christopher Beltran, Conchita Gonzon, Special Intention ng Josefina and Buena Bernardo, Speedy Recovery, Amanda Rosel Tuanyo, Orden Anniversary Dadi, Monsignor Florentino Canlas, Father Rafael de la Cruz, Alanganggang kapainawan para karing kalaldwa dari, Elizabeth, Domingo Senior, Jeffrey, Pining, Jose, Armando, Monsignor Damaso, Father Jose, Leia, hading maldang kaladwa kim purgatorio.
Talakad tapo at makyabi kindalita pamuklad. Utang may titibularin at mawatlo, karing busal at sugo kananing Ginoo. Nung tabi ka sa Ginoong Hesu Kristo, te kaming pupuri king banal mong lagyo. Utang daralit ning kay kalugot, o Ginoo Diyos mi, o Emmanuel. Kilagyan ng ipam po ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka antemurin, may payabak kay po, mayapayabak po among. batang abebeng matampang ganap, kaniting kapag masusyan, amin ang talapa, at pagsisyan ding agawatang kasalanan, at anyaran pa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang paintulot magkulang, karing keka magdulap, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ikang may tutulungan lang makaso yung yagnan, karing adwang Panginoon, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu, Ikang pasikan, karing magdalang kainan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kekeng kapanayin at sikanan, nung emo kayan tabayanan, alaking akarapat. Sapan mo kesang tuki kang Kristo, at mi biyebiyag pangking kekang kaburyan. Iting nadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ng Banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Lukluk tapo at makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat king kadwa ng sulat San Pablo karing tao Korinto. Kapatad, kailangan kong magmaragol, agyamang ala kong akwa kaniti. Ing sasabyan ko naman ngeni, ilaring pepa tilip na, at pepa balo na kanako ning Ginoo. Atin kung balong Kristiyano, amidala king katlong banwa, labi ng 4 na banwa ing milalabas. Eko sigurado nung iti tagimpan o tune mi palyari. Ing Diyos, yang bukod makibalo. Iulit ko, ing Diyos, yang bukod makibalo, at eko sigurado nung iti tagimpan o tune mi palyari. Ing balo ko, mi dalaya king paraiso. Karin, dimdam na laring bagay a naabot ilarawan ning amano, at sukat sambitlan man ning ninuman. Ipagmaragul ke ing taong ito, dapot ko ipagmaragul ing kanakong sarili. Ding ipagmaragul ko, ilapin ding kanakong kainan. At nung magparangalan ko man, ko lumuwal mangmang, uling tutu ing sasabyan ko. Dapot, pipigilan ko ing sarili ko, uling eko buri ing may gitya kaisipan ing ninuman tungkol kanako, kesa king kayang akakit at daramdaman kanako. Ban eko la pagmaragol, ding makapagmula lang kapahayagan na ning Diyos kanako, mirinan kong masakit akapansanan king katawan. Magsilbiya iting parusa ng Satanas kanako, ban eko maging palalo. Makatatlong ulit kung penalangin king Ginoo, king ilako na sana iti, dapot iti yain kayang pakibat.
Managyu ing grasya ko para keka, lalong mayakit ing kanakong upaya nung may naka. Inya tutukong pagmaragol ing kanakong kainan, bana kong pasiknangan ning upaya ng Kristo. Inya king uli ng Kristo, e baling may nako, mipasakitan, malulupig at maliligalig. Uling nung kapilan kumay na, kanita na kuman masikan. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing paki batamo po, pilasan yu at subukan ing kaya pa ning Ginoo. Pilasan niyo at subukan ing kaya pa ning Ginoo. Ing anghel ning Ginoo, babanten na lo, retang makitakot at gagalang keyo. King panganib, liligtas no po. Pilasan yu at subukan ing kayang kayapan, tumula ya ing taong keyo magsantungan. Pilasan niyo at subukan ing kaya pa ning Ginoo. Ikong taong pinili ning Ginoo, pitakutan niya't igalang at sablayong kailangan kaya kayong kamtan. Magkulang lo at daranop ding leon, dapot detang king Ginoo magdulop, ela magkulangan. Pilasan niyo at subukan ing kaya pa ning Ginoo. Meko Kenny kapara kong tao, kanako makiramdam kayo, bantakot at kagalangan king Ginoo ituro ko. Ewari makabang biye ing kaya kong pagnasan, at sablang kayapan ing buri yung kamtan. Pilasan niyo at subukan ing kaya pa ning Ginoo. Talakad tapuban parangalan ing maya pabalita. Ingib pa, dinina nakatangpa nga bayit kapamilataning kayang mensahe ning katutuan, batang maging antiring mumuna ng bunga ning kayang pamaglalang. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antemurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, alang inumang makasuyong miyagnan karingaduang Panginuan. Malamang pikasama ning mumuna, dapat luguran ning kadwa, o suywaning mitmong katapatan ning metong, dapat painggulutan ning kadwa. Eko malyaring sumuyong yagnan king Diyos at king pibanjan. Nya sasabihin ko kaya kayo, eko paigulo isip king biyayo, nung nanong kanan nyo o inuman, o tungkol king katawan nyo, nung naning isulod nyo, lawan nyo laring ayop. Hela mamasik, ni ela pupupul, ni ela titipon pamangan, makanyan man pakanano ning ipayong at subanwa. Eko wari lalong mas maulaga, karela. Neng pay balisa kayo isip, nino kaya kayong makapakabaking biyana, agyang metong mumang oras. At bakit pay gulo ko isip tungkol king kaya kong piblasan? Lawan nyo laring sampagang tutubo king marangle. Ela magobra, ni ela mamabal. Dapat sasabihin ko kaya kayo, agyang ni Solomon, kabandina na, ay pa naman mimala na kasing santing ning metong karing sampagang den. Nanging Diyos, pipablasan agyang ing dikot at yung eni, dapat bukas mo, madulok na king orno. Ikay pa kaya inga napiblasan. Karitak naman kapanaligan. Inya ikaw pa'y gulisip kukutang no ka rin kaya kumang pamangan. Inuman at piblasan. Dating bagay ilang kababalisa ng panintunan ding pagano. Ingib pa yung atsubanwa, balo ng kailangan yung aniti. Bayang sabla, pakikwanan yung magari yung Diyos kaya kayo. At tupad ka rin kayang kaburyan. At siya naman ipagkalib na pati na yung sablang kailangan nyo. Ulinita,
may pigagana ka ning aldo bukas, sa kainarapan ning daralana. Makagyuning daralanang problema, ning balang aldo, ay nadaragdagan pa. Ing may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Gandang morning po ulit. Ito pong ating first reading mula sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Sa porsyon na nabanggit ni San Pablo yung sa English thorn in the flesh. Thorn in the flesh. Dito yata ang translation sa Kapampangan, kapansanan king katawan. Thorn in the flesh. Nung kausap po namin si Father Bicnic daw, no? Kasi siya pong nagpagdalubhasa sa mga Pauline letters. No? Ito raw maliit na phrase na to, thorn in the flesh, matagal nilang pinag-usapan. Matagal na discussion, yung thorn in the flesh. At ano nga ba naman ang kahulugan nito sa pagbanggit ni San Pablo sa sinabi niyang thorn in the flesh? Na sa bandang huli, sinabi niya ang pinagyayabang niya, ang kanyang binabandera, na kahit po kahapon yata, yun ang pagtapos doon sa binasa natin ang kanyang binabandera, pinagyayabang ay ang kanyang kahinaan. At in the end, sabi niya, it is when I am weak that I am strong. Yan ang conclusion niya. Kaya isa pong palaisipan nga, ano bang kahulugan ng kahinaan niya sa katawan? Thorn in the flesh. Ano bang kahinaan yon? Dahil ba siya matandang binata? Kasi po matandang binata si Paul. Nararamdaman ba niya may kulang sa buhay niya? Yung thorn in the flesh? O mayroon din siyang hatak sa laman? Ito po hindi nakasaad sa ni Paul. Or pwede rin bang kapansanan sa katawan? Mayroon ba siyang physical infirmities? O kaya pangit ba siya? Kaya ganon? O mayroon siyang kasalanan, nagagawang kasalanan na hindi niya mapatigil. Nahirap siya. At siyempre po, ito lahat parang sa ating ngayon na nagbabasa sa sulat niya at tumitingin sa kanya, lahat parang kuro-kuro, palaisipan, guessing lang. Pero ito nga, kung mayroong magandang ginawa kay Paul, ito sinabi niyang kapansanan sa katawan, ay ang kanyang lalong pananalig sa Diyos. Ang kanyang lalong pagsandal, pagdepende sa Diyos. Ano man yun, hindi ito naging dahilan para humiwalay siya sa Diyos, para kumalas sa Diyos, kundi yun pang naging daan para siya'y manatili sa Diyos. Kasi dito po nabanggit din sabi niya, ang aking biyaya ay sapat na. Sa kanyang pagninilay, para bang sinasabi raw ng Diyos sa kanya, my grace is enough. So kung anumang kahinaan yan, my grace is enough. Sa kanyang pagninilay, di ba, sa kay Paul din yung isang sinabi na, where sin abounds, grace abounds more. At siguro tayo po, kung titignan natin ang ating sarili, baka ganyan din tayo tulad ni Paul. Tayo rin mayroong mga thorn in the flesh. Whether moral weaknesses, physical illnesses, struggles in life. Ito si Paul, isang paalala sa atin. Hindi dapat maging daan yan
para tayo kumalas at bumitaw sa Panginoon, kundi the more na dapat kumapit tayo sa Kanya. Kasi kung minsan hindi na magsisimba yung isang tao kasi sasabihin niya, makasalanan ako eh. Mayroon pa akong di maputol-putol na ugali ko eh. Hindi ako karapat dapat pumasok sa simbahan eh. Yung iba nga po, pumapasok nga sa simbahan, magsisimba, pero hindi sila magkokomunyon. Kasi mayroon akong kahinaan. So, hindi ako karapat dapat para tanggapin ang Panginoon. Kaya, possible na we are in the same situation with Paul. At maganda po yung ating ebanghelyo, no? Yung wag tayong mabahala, wag tayong maligalig, no, sa buhay natin. No, kasi alam ng Diyos ang pangangailangan natin. Alam ng Diyos kung anong gagawin niya para sa atin. At para kung nakikita, yun ang ginawa ni Paul. No, na lalo niyang tinibayan ang kanyang pananampalataya at pananalig sa Diyos. Sa kabila ng nakaramdam siya ng ganyang ligalig, ng ganyang pagkabalisa. At tayo po, ngayong panahon nito, naragdag pa itong pandemya. No, ngayon, ang dami ng mga nagpapabakuna, no? Nag-uunahan na sa mga vaccination areas. No? Dahil sa takot pa rin dito sa COVID-19. So, ang daming takot ang binigay sa atin itong COVID-19. No? At magandang paalala po si Paul, ito sa atin. Yung mga ganyan ay mga thorn in the flesh natin. At gusto kong maniwala na kung minsan hinayaan ng Diyos na tayo magkasakit, magkasada, matakot, o namang mga lumiligalig at gumagambala sa atin para nga lalo tayong lumapit at kumapit sa Kanya. Sabi nga ni Paul, it is when I am weak that I am strong. Dahil naniniwala tayo sa ating kahinaan, the more nasasamahan tayo ng Diyos, siya ang ating kalakasan. Amen. Ngayon po bilang mga may kahinaan, may mga ligalig, may mga pinagdadaanan, ating ihayag ang ating pagtiwala at pagkapit sa Panginoon. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, pagkalubon mo kayong lubos, akapanaligan. Ginoo, pagkaluban mo keng lubos a kapanaligan. Para ka ring sablang mani muna king Santa Iglesia, parati sang masala king karelang kaisipan, ing ela malyaring makasuyong miyagnan king Diyos at king pibanjan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng lubos sa kapanaligan. Para ka ring pengari at anak, ding karelang pibale-bale, maging tunay lasan ng pamilya amisasan metong king lugod at pamikakaintindi, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng lubos a kapanaligan. Para ka ring kayanakan a lalaki at babae, ing siglara king bye, manakit sanang kabaldugan at kaganapan king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng lubos a kapanaligan. Para ka ring kaya katang komunidad kristyana, ela sa migit mababali sa aking pamangailangan ng bye, nune manalig laking lugod at kapag sadya ng Diyos, para king karelang pamangailangan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng lubos sa kapanaligan. Ngeni, adwanta mo po yung sarili tang kapagnasad. O Diyos, sing kaya panloob at pamamatula, manakit ka sanang kalam harapan mo. Lumakad ka busal ni, at patawaran mo yung kaya kaming pamagkulang. Gawan mo keng meto nga balayan, at tunay kaya ka,
kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Amen. Lukluk tapo para kimpamagsadya karingayin. Deta pong makasadyang mag-offer talakad na po. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Tanggapan niya sana yung ginuy tindawon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ng kayan lagyu, king kaya katamang kasaplala ng mabilog ng Santa Iglesia. Oy, pamimigalang, kaniting tinapit alak, dirinan mo keng pamangan para keng katawan at kaladwa. Ibay na saniting Eucharistia, ing keng sikanan, at pagdala na keng kalusugan na kaisipan at katawan. Itingin na doon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginum, antabi kaya kayo, At kaya ka antemurin, yat na yorem puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang paratit numang karino pa, Diyos kingalangang galubos mayupaya. King lugod kaya kayang lelangan ng tao, at inyang mga itulid yang may parusan, king kaya kang pakalulu, kaya kayang kinabos. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel ding sablang koro ning banwa. Mit mong kapag mula ng sasambarapan mo, ing siwala may makisan metong sana king karela, kabang kakantaring mipnong tula, ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, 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 ya ing ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuing banwa at ing yatu king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad siya ing daratang king lagyuning ginu, hosana king kakatas-katasan. tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinapit, pepasalamat, tsakekap. Pirasin at binyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan, menom ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Manigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyen ing anak mo, daram niya kaya kaiting tinapin, ing biya ting kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong, ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yatu, ban meganap yak nilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ating sablang pari. Ganaka mula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabling miye, lalo na yung talasuyo mong diamong Jason, Elmer, Marcelino at Marius, kambiyan ng Domingos, Senior at Modesto. Ading alapang mayang unabi, tanggapan mo sana, keng maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hanggang. Ban kaya ang Maria, ing Birhen do ning Diyos, kambiyan ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian. King kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amayin tala pangabos at nibog king bala ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ipami at sukabanwa, misamban niyang ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamin pa ning loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antiing pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pa'y sahol kintokso, nanikabos mo kami king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malagad mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupan ing kaya kang pakadulo, parati kaming may kabus king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesukristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian na ting kayupayan, at ting ligaya manggamang king alanganga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakong ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ing lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ante po may kakapatad, masyatamong ining pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Kapayapan. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, siminilako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginoo ek matampan tanggap kaya ka, dapat tiyagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Siklod tamungan po. Panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning wana Birhen Maria, kaya ing Diyos penibalane ing anak ng bugtong, kaya Maria binili na ing kapanaligan na, kambemu i Kristo, mi katawan niyang tao, nuan a San Jose, kaya kamoy mo naman ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami kindaklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya at pakalulu, ampong sikanan ipilubluban, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pamapagmalasakit ay igpami, lalapit kami kaya ko, kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi kaya ko ing kambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal na kasakitan kaya kami, at may kamate na karindakal atawo. Aduan mi ngeni kaya ko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iachat me kaya kami, ing makayulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at tinggawan da iti makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo in sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal, pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo impa magtagulaling ding sarili ra, karing pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit, ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, paraking kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana paulining masabal, at pamagmalasakit mi paraking metong at metong. Mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Tiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong. O kabanal-banala na induning Diyos, emo sana pisawili nga klismi kaya ka, king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos kin sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen, Birhen de los Remedios hinduning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Ninkasya, San Agustin, Patulunan ming Santa Monica, Manalangin tamo. Oy paming malugod, mananasan ang itingi Kristyo, agam pananaking kaya kang iglesia, ing pamisan metong at kapayapan ay pawagana. Itingin na doon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Tingginum ang tabi kay kayo, At kaya ka antimurin, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, ang poning anak, ang poning banal espiritu, Amen. mayari ng kaya katang kapag masusyan, yaw metan ng yanik ang lugod,
at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. King Diyos. Dakat po salamat, may poras kay Kangan. Magandang araw, marami pong salamat.